kõrvadikena te soojadust. Te ma esimene võistlus suure ratta peal. Sooviks tänada meie suuri toetajad, Kultuurkapital, Hasartmängumaksu Nõukogu, Autoloks, Maxi Moritz, Kaar Auto, Antsises Spürts, Vanniga Auto, Auto Vanni ja Kraamo ning Valga Lina Aitsis. Vanni Auto! Vanni Auto omani kiismise samas. Suur tänu teile! Nii. Ja nüüd 10 sekundit üle aega. Sa oled valmis, jah? Tähele paru! Kenor on valmis! Ja läks! Kenor on esimese! Minut, 4 minutit suure rattaga! Kenor on alles, Kenor pole täis jääkendiga veel, aga vaadake, kus juba sõida. Anna mehe moodi välja kõik. Laabik olema. Jalutuskäik. Muuses täna on ka jalutuskäik laste vankritega. Aga praegu näete siis jalutuskäiku mootorata. Viimane minut
trek lah sana. Ay, kakak guys, kita di mana trek kara? Oi, kak, poseri, poseri. Oh, hello. Mida veel valgas pole nähtud. See oli Genoor Kotkas! Andre, sinu minut aega proovi läheb käima nüüd!